Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. 1938 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче парламентӑн пирвайхи пухӑвӗн пӗрремӗш сессийӗ иртнӗ. Унта 96 депутат хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче рабочисем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем тата чылай хисепе тивӗҫнӗ ҫынсем пулнӑ. Аслӑ Канаш историйӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки Шупашкарта иртнӗ наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ тапхӑрти депутатсем хутшӑнчӗҫ унта. Чӑваш Енӗн Аслӑ Канашӗн тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш пухӑвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Александр Петров хӑй ӗҫленӗ вӑхӑта хумханса, ҫав вӑхӑтрах хавхаланса аса илчӗ. Пушӑ вӑхӑт пулманпа пӗрех ун чухне, терӗ вӑл. Чылай ҫул тивӗҫлӗ канура пулин те Патшалӑх Канашӗнче час-часах пулать. Ҫамрӑк депутатсене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пама нихӑҫан та хирӗҫ мар вӑл. Сӑмах май, Александр Петровича паян Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ. Куншӑн пухӑннисене тав туса республика аталанӑвӗнче кашнин тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ яланах чӗнеҫҫӗ мана. Кашни ҫулах тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Но депутатсен ларӑвне ӗнтӗ хутшӑнмастӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑтра Верховный Советӑн депутачӗсем пӗтӗмпе 200 ҫын пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӗсен йышӗ виҫӗ-тӑватӑ хут чакнӑ. Ираида Стекольщикова та хӑйӗн пурнӑҫне халӑх ыйтӑвӗсене татса парассипе ҫыхӑнтарнӑ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Эпӗ 5 ҫул хушши депутатсемпе тачӑ ҫыхӑнса ҫак ӗҫре ӗҫлесе пытӑм. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшетчӗ. Ҫынсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, суйлавҫӑсемпе тӗл пулаттӑмӑрччӗ, тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухаттӑмӑрччӗ. Сессисенче, президиум ларӑвӗсенче депутатсем питӗ туслӑччӗ. Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ 56 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта чылай лару, канашлу иртнӗ, ҫӗршер саккун кӑларнӑ. 1994 ҫултанпа вара унӑн ятне улӑштарнӑ. Вӑл Патшалӑх Канашӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен парламенчӗн ҫавра ҫулне халалланӑ конференцире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та сӑмах илчӗ. Чи пӗлтерӗшли саккун шучӗ мар, чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшни, терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та малашне те пӗр-пӗринпе туслӑ та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.